Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yie hnyouv gengh oix ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Yesu, yie nyei Njoux Ziouv, yaac ceng Singx Lingh yiem yie nyei hnyouv, ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn, Singx Lingh. Yie gengh ceng meih weic meih puix duqv, meih zeix yie maiv meih nyei fangx zeiv, meih zuoqc yie yiem zuiz nyei buoz-ndiev, bun yie haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingh nyei Ziouv. Yie nyei Ziouv yietc liuz maiv goiv yienv, a'hnoi ih hnoi jangx hnoi fih hnangv. Kungx Ziouv Tin-Hungh puix duqv yie ceng, yie hnyouv gengh oix ceng meih nduqc dauh. Ziouv aac, meih gengh ziepc zuoqv hnamv yie, yie maaih la'kuqv Ziouv nyei en zingh. Yie kaux meih Ziouv maaih lamh kaux dorngx, yie oix zongc zingh meih taux yietc liuz. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingh nyei Ziouv. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc singx qiex zong zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. A'hnoi zuov daaih Ziouv aengx bun yie maaih qiex taux ziangh hoc aengx baaux nzung ceng Ziouv. Maiv gunv haaix nyungc jiex daaih, maiv gunv haaix nyungc yiem wuov ndaangc, bun yie jorm hnyouv baaux jienv ceng Ziouv nyei nzung. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc singx qiex zong zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Ziouv nyei hnamv gengh jangx, Ziouv yaac gengh hnyouv ndaauv meih nyei mbuoqc hnangv. Jiex weic meih gengh longx, weic meih zoux nyei nyungc-nyungc yie zanc-zanc ceng meih. 10000 nyungc bun yie nyei hnyouv oix ceng meih. buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Aengx taux wuov hnoi yie nyei jaax-hei jienv njiec liuz taux ziangh hoc, yie duqv mingh buangh Ziouv. Yie nyei hnyouv corc baaux jienv ceng meih nyei nzung. Ziepc zipv hnyangx liuz aengx taux maanc gouv maanc dorngx. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc sing jiex zorng zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Ziouv Yesu aac, yie bungx jienv hnyouv zuov mangc meih, weic zuqc Ziouv ganh zeiz lungh ndiev nyei maanc fun. Haaix zanc buatc hec, haaix zanc duqv haiz mbuo ong-mbuic, yiem gu'nguaaic lungh buatc Ziouv ceix nyei ga'naaiv. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hoc haic, Ziouv gengh hoc haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hoc haic, Ziouv gengh hoc haic. Haaix zanc hnamv taux Tin-Hungh ninh gengh maaih korv-fiqv, ninh nyei ndoh dorn njiec daaih tengx mienh teix zuiz. Zuqc siou kouv naanc, dingc wuov ziepc nzaangc jaax weic yie. Yie dorh zieqv Ziouv, weic Ziouv korv-lienh yie mbuo. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hoc haic, Ziouv gengh hoc haic. Yie longc hnyouv ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hoc haic, Ziouv gengh hoc haic. Ziouv daaih nyei hnoi, maaih zatv muic haiz buangh lungh ndiev. Ninh daaih dorh yie nzuonx mingh yiem wuov tin-dorngh. Ziouv, ceng Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh horpc haic, Ziouv gengh horpc haic. How great you are, God. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. God, thank you for another day of life. Thank you that you are still Lord. You are the creator of the universe. You know all that is happening in our lives, Lord. Thank you that we can depend on you, who's our comforter, who's our strong foundation. Your word is truth. We are not alone through anything that we go through. We thank you for your blessings. Thank you for each person that's here. Thank you that we can come and celebrate, God, not only 16 years of our anniversary together, but also the God of the universe who loves us, who cares for us. We thank you for today. Let us worship from our hearts, with our lips. Let us worship you, who are the true God. We thank you, and we ask all these things in Jesus' name we pray. Mbuo lomh nzoih ceng Zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei Fu-Sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo benx ninh zeix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh dorh ziex ninh, weic Ziouv gengh longx yaac hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh, mbuo ceng weic ninh gengh puix duqv. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh guangc zuiz zorqv yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv mbuo, ninh hnamv taaih ninh wuov deix mienh. Hiuv duqv benx zingh nyei mienh, maaih hnyouv laengz zingh yaac fongc horc maengc. Ziangh weic Yesu Giduc, bun ninh zoux daaih yietc yiem maengc. Ziangh maengc doix diuc Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac winh nernh zingh. Muangx Singx Lingh hnamv Yesu, weic laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei. Se gorngv mbuo mangc taux nor, Ging-Sou i yiemc hnangv, E^fe^so Sou 5 zaang 20 yiemc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 18 yiemc. Yie gorngv nyei hoc dauh oc, yie laengz zingh. Yie laengz zingh Ziouv oc. Da'yietv oc, yie laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh se Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ninh zoux jiex daaih nyei sic, weic zuqc Tin-Hungh ninh ih zanc zoux jienv nyei gong, weic zuqc Tin-Hungh yiem naaiv mingh wuov douc ninh aengx zoux gong. Mbuo buatc taux hnangv yie jangx duqv oc, da'yietv wuov norm siang-hnyangx wuov hnoi yie gorngv, mbuo nyei maengc zuqc ceix wuonv yiem Tin-Hungh oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo nyei maengc mv wuonv nor, mbuo nyei maengc naaic maaih domh nziaaux buonc daaih, zuqc wuonv. Weic naaiv oc, ih hnoi yie gorngv taux nyei gorngv, yie laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh se weic Tin-Hungh se ninh Tin-Hungh, weic ninh zoux nyei gong, weic zuqc ninh ih zanc zoux nyei, weic zuqc ninh hoz nqaang zoux nyei. Yie yaac laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo jiu-baang mienh. Naaiv i nyungc yie gorngv taux oc, yiem E^fe^so Sou 5 zaang 20 yiemc oc, Baulo ninh gorngv, se gorngv maaih Singx Lingh yiem buangv mienh nyei hnyouv, mbuo gorngv taux gorngv Singx Lingh yiem mienh nyei hnyouv, mbuo sienx Tin-Hungh ziouc, se gorngv maaih Singx Lingh yiem buangv mienh nyei hnyouv nor, mbuo ziouc longc Singx Nzung. Singx Nzung naaic maaih 150 zaang oc, dongh mbuo doqc nyei Singx Nzung naaic, loz-ngaengc waac wuov, ceng Tin-Hungh nyei nzung oc, dongh ih jaax hnoi mbuo fiev dauh, jangx mbuo baaux ziex diuh dongh ih jaax hnoi fiev nzung wuov, caux Singx Lingh bun mienh cuotv nyei nzung oc. Mbuo buatc taux zinh ndaangc maaih dauh mienh nor, ninh nyei fu'jueiv oc ndortv wuov koiv daic mingh. Ninh taux norm dorngx liuz, mienh gorngv, meih fu'jueiv ndortv naaiv. Ninh fiev nzung gorngv, baengh orn hnangv diuh ndoqv liouc jienv daaih. Mbuo buatc oc, baengh orn hnangv diuh ndoqv liouc jienv daaih. Mv gunv buangh zuqc haaix nyungc baac mbuo nyei lingh wuonh se longx nyei. Dongh naaiv nyungc nzung oc, laanh caux laanh gorngv yaac oix zuqc longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv, yaac oix zuqc dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox oc, zanc-zanc oc, naaiv yiem maanc sic laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Zanc-zanc oc, yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Giduc nyei mienh oc, sienx Yesu nyei mienh naaic, yietc nyungc dongh juoqc setv oc, benx maaih laengz zingh nyei hnyouv. Naaiv hnangv nor nyei, maiv maaih haaix nyungc oc haih biux mengh jiex gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh yiem ninh mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc. Mbuo mv buangh zuqc kouv naanc nyei mienh nor, yie gorngv mbuo mv bieqc hnyouv lorqc. Mv baac mbuo maaih deix buangh zuqc hnangv nyei maa mbuo nor, ninh mbuo dorn zuqc nzuonx seix fai hnangv mbuo haiz taux mv deix Janx ninh mbuo nyei gu'nguaaz zuqc wuom ndortv, ndortv wuom fai mbuo hnangv biauv zuqc douz zieqc fai oc, ninh mbuo bieqc hnyouv taux nyei. Dongh mv deix sic ninh mbuo buangh zuqc naaiv, yiem mv norm sic gu'nyuoz naaic, mbuo haih mangc taux ziex nyungc mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh. Mv maaih haaix nyungc ndongc duqv oc hiuv duqv en-zingh nyei mienh yiem sic gu'nyuoz naaic bun cing taux Tin-Hungh nyei en yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv 16 hnyangx jiex daaih oc, maaih camv gorx mbuo haih zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Maaih camv gorx mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buatc hnangv yie gorngv nor, ih hnoi hoc dauh yie gorngv yie laengz zingh, yie yaac oix mbuo laengz zingh fih hnangv nyei. Yiem wuov Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 18 yiemc oc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 18 yiemc hnangv naaiv gorngv, yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Ninh gorngv yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyungc-nyungc oc. Meih mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh mienh, Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor zoux. Naaiv naaic mv zeiz gorngv oix zoux duqv, mv oix zoux duqv, mv zeiz oc. Mv baac naaiv naaic benx Janx nyei waac gorngv benx hatc nyei waac oix zuqc zoux. Mv yiemc Ging-Sou naaiv gorngv mengh nyei oc, yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Weic mbuo sienx Yesu mienh, Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv nor zoux. Maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh naaic biux mengh taux mbuo nyei sienx fim. Maaih hnyouv laengz zingh naaic biux mengh gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu mienh yietc nyungc juoqc setv naaic maaih hnyouv laengz zingh. Mv baac mv sienx Yesu nyei mienh oc, ninh mbuo gorngv taux maaih ziex nyungc ninh mbuo gorngv yie laengz zingh, laengz zingh oc, mv baac ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo bieqc hnyouv taux laengz zingh. Weic zuqc Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, hnangv Baulo gorngv taux mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh gorngv, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv baac maiv taaih ninh zoux Tin-Hungh, yaac maiv laengz zingh ninh. Lomaa Sou 1 zaang 21 yiemc. Mv sienx Tin-Hungh mienh oc, zieqv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac mv laengz zingh Tin-Hungh. Mv daaih gorngv mv laengz zingh Tin-Hungh hnangv oc, yaac mv taaih Tin-Hungh, yaac mv mbuoqc Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc. Maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh naaic biux mengh oc, cuotv daaih yiem hnamv nyei jauv. Tin-Hungh zanc-zanc longx bun mbuo. Yie gorngv oc, Tin-Hungh zanc-zanc longx bun mbuo, mbuo zieqv mv duqv ninh en-zingh hnangv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, nyungc-nyungc Ging-Sou ninh gorngv nyungc-nyungc longx nyei yiem Tin-Hungh daaih. Corc mbuo mangc taux Yaagorpc Sou 1 zaang 17 yiemc oc, ninh gorngv, mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc longx nyei dunh yunh nyei ga'naaiv naaic yiem wuov tin-dorngh daaih, yiem Zaangc Diex daaih. Mv baac mbuo baamh mienh zieqv mv duqv ninh nyei en-zingh. Naaiv yietc nyungc naaic hnangv nor hnangv oc. Mv zeiz gorngv ninh mv zanc-zanc longx bun mbuo. Weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo nyei fuqv oc, laengz zingh nyungc-nyungc. Mv daan hnangv oc, ih hnoi hnangv yie gorngv nor, yie oix laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh se Tin-Hungh, weic zuqc ninh zoux nyei gong jiex daaih, weic zuqc ih zanc ninh zoux jienv gong, weic zuqc hoz nqaang ninh oix zoux. Yie yaac oix laengz zingh Tin-Hungh weic meih mbuo. I nyungc oc hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo maiv haih laengz zingh gaux Tin-Hungh yietc dangh. Mbuo maiv haih laengz zingh gaux weic zuqc Tin-Hungh nyei en-zingh gengh hlo haic. Yietc zungv nzung mbuo baaux naaiv, mbuo gorngv taux Ziouv nyei en hnangv oc. Hnangv Baulo gorngv nor, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun dongh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 9 zaang 15 yiemc. Weic naaiv nyungc zingh nyeic naaiv se yiem Yesu Giduc. Weic naaiv naaic cing gorngv mbuo weic Yesu mbuo duqv njoux oc. Ninh gorngv hnamv zaaic nyei zingh nyeic naaic haaix nyungc oc? Hnamv zaaic zingh nyeic naaic Yesu. Yesu oc, ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv, cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh bun mienh duqv njoux. Weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx, Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo duqv njoux, bun mbuo duqv njoux en oc. Mv daan hnangv, yaac bun mbuo aengx duqv njoux mienh daaih gapv zunv daaih juangc jienv buoqc zaangc duqv 16 hnyangx. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv hnangv nor, laengz zingh Tin-Hungh weic ninh nyei njoux en bun taux mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv, njoux en naaic mv maaih haaix dauh zic duqv, mv maaih haaix dauh bietv duqv, mv maaih haaix dauh zornc duqv. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, mv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic njoux en bun taux mbuo. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Mv maaih haaix dauh zornc duqv, mv maaih haaix dauh bietv duqv, mv maaih haaix dauh gorngv ninh mbuo zoux longx daaih ninh mbuo duqv njoux. Ninh mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo hnangv. Zorngv mbuo haih hnamv taux mbuo nyei maengc ndaangc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, liuz ih zanc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor duqv goiv yienc, mbuo buatc cing gorqv mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mv daan hnangv, mbuo zuiz-mienh oc, mbuo hnangv haaix nor haih caux cing-nzengc nyei Tin-Hungh duqv jiu tong oc? Cuotv liuz Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en bun mbuo, longc Giduc Yesu oc, zuoqc mbuo nzuonx. Mv daan gorngv zuoqc mbuo nzuonx hnangv, bun mbuo caux ninh duqv horpc hnyouv daaih. Lomaa Sou 3 zaang 24 yiemc ninh hnangv nor gorngv. Naaiv cing gorqv Bide ninh gorngv oc, ceix nyungc-nyungc nyei en se Tin-Hungh. Da'yietv Bide Sou 5 zaang 10 yiemc. Baulo ninh gorngv mbuo gorqv-mienh duqv nyei en se ziux Giduc bun nqoi zingh nyeic gorqv-mienh. E^fe^so Sou 4 zaang 7 yiemc. Maiv gunv Tin-Hungh bun nyei haaix nyungc en oc, zuqc camv duqv zoqc meih mbuo duqv en camv gormx fungc aqv. Mbuo haih zueiz jienv naaiv ih hnoi oc, weic zuqc ninh nyei en bun mbuo, weic zuqc mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv, mbuo duqv tauv nyei qiex mv baac yiem ninh daaih. Maaih camv gorngv mbuo zieqv mv duqv naaic oc. Mv baac naaic hnangv nor, corc yietc diemv qiex ninh mv bun mbuo tauv, mbuo daaih mv maaih qiex mi'aqv. Naaiv gengh laengz zingh haic, mbuo laanh laanh gengh duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, duqv Tin-Hungh nzie mbuo. Naaiv gengh hnamv zaqc nyei. Mv daan hnangv, mbuo yaac oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh nyei waac Ging-Sou. Weic zuqc hnyouv mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei waac Ging-Sou naaic biux mengh taux ninh nyei hnamv bun taux mbuo oc. Maaih ziex nyungc ninh mbuo zaangc zienh nyei oc, ninh mbuo mv hiuv duqv zaangc yaac mv hiuv duqv hnangv nor zoux. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh ninh hnamv gorngv mbuo, ninh mengh nyei jiu tong taux gorngv ninh hnangv nor hnamv mbuo yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Weic zuqc naaiv Ging-Sou oc, Bide ninh gorngv weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih ei ganh nyei eix douc Tin-Hungh waac. Mienh douc Tin-Hungh waac se ei Singx Lingh dorh mbuo gorngv hnangv. Da'nyeic Bide Sou 1 zaang 21 yiemc. Douh douc oc, yiem naaiv Baulo ninh gorngv douh douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Ging-Sou nyei waac oc, naaiv yiem naaiv Da'nyeic Ti^mo^tai Sou 3 zaang 16 yiemc. Ging-Sou nyei waac ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Ziouv nyei waac naaic dorh mbuo, Ziouv nyei waac naaic goux mbuo, Ziouv nyei waac naaic donv mbuo, Ziouv nyei waac tengx mbuo, Ziouv nyei waac zorc mbuo, Ziouv nyei waac naaic njaaux mbuo, Ziouv nyei waac fioux mbuo. Maaih ziex nyungc ninh waac naaiv gengh longx gorngv hnamv zaqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz hnangv dinh nyungc zaangc zienh nor, sienx liuz mv hiuv duqv zuqc hnangv nor zoux nyei. Naaiv naaic eix leiz hnangv, Tin-Hungh ninh hnamv gorngv mbuo, mbuo sienx liuz ninh oix mbuo hnangv nor zoux yietc mouh yietc setv, ninh fiev jienv nyei waac Ging-Sou. Mbuo zuqc ginv ei hnangv. Weic naaiv maaih ninh nyei waac mbuo gengh laengz zingh gorngv fuqv. Maaih ziex fingx mienh, ziex nyungc mienh ninh mbuo zuqc daic weic Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mbuo mangc taux mbuo maaih Tin-Hungh waac gengh jaaix gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Mv daan hnangv, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh goux jienv mbuo. Yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo mangc taux 16 hnyangx mbuo buatc lorqc, Tin-Hungh gengh goux jienv mbuo jiu-baang nyei. Gox deix deix mbuo buatc lorqc, maaih camv maaih zoqc nyei nzuonx seix. Yiem naaiv naaic gengh lauh gorx mbuo buatc lorqc, Tin-Hungh gengh longx gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Tin-Hungh nyei goux mbuo naaic gengh hnamv zaqc nyei. Ging-Sou ninh gorngv camv nyungc waac-fangx gorngv Tin-Hungh hnangv nor goux mbuo, mbuo zuqc laengz zingh. Da'yietv ninh gorngv Tin-Hungh goux mbuo hnangv ba'gi yungh nyei ziouv goux ba'gi yungh nor. Yesu ninh ganh gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei ziouv. Goux ba'gi yungh longx wuov dauh nyunc weic ba'gi yungh siev ninh ganh nyei maengc. Yo^han Sou 10 zaang 11 yiemc. Yiem Singx Nzung Sou 23 zaang, Tin-Hungh goux mbuo hnangv goux ba'gi yungh nyei ziouv goux ba'gi yungh nor. Tin-Hungh hnangv nor goux mbuo nyei maengc jiex daaih oc. Jangx mbuo haiz taux gengh siepv gorn nyei ziangh hoc, maaih deix corc faix, maaih deix corc mv gaengh cuotv seix. Mv baac mbuo duqv yiem jienv naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh, Tin-Hungh goux jienv mbuo. Maaih deix mbuo taux daaih lauh haaix 16 hnyangx oc, maaih deix mbuo taux duqv yietc hnoi fai oc. Mv gunv lauh fai mv lauh, mv baac Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei maengc. Mbuo mangc taux naaic, mbuo buatc taux nyei, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh goux mbuo hnangv ba'gi yungh ziouv goux ba'gi yungh. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh goux mbuo hnangv maa goux gu'nguaaz nor. Ging-Sou ninh gorngv, Hnangv maa orn ninh nyei fu'jueiv nyei hnyouv, yie yaac hnangv wuov nor orn meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo yaac yiem Ye^lu^saa^lem duqv orn-lorqc. Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, yiem I^saa^yaa Sou 66 zaang 13 yiemc, Tin-Hungh goux ninh mbuo hnangv maa goux ninh mbuo gu'nguaaz. Mbuo buatc mienh siang-yungz daaih nor, mbuo buatc bieqc naaiv, mbuo buatc maaih dauh gu'nguaaz wuov, mbuo buatc taux maaih deix naaic ninh mbuo zungv gaengh hiuv duqv benx domh mienh, mv baac zorqv ninh mbuo yietv maaih dauh gu'nguaaz daaih, mbuo buatc ninh mbuo juoqc setv yienc nzauc, buatc ninh mbuo mv cau fiem taux ninh mbuo ganh aqv, ninh mbuo cau fiem taux mv dauh gu'nguaaz. Mbuo baamh mienh mbuo zungv hiuv duqv naaic oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo zungv orqv gorngv nyei domh mienh oc, fu'jueiv tov longx mbuo zungv hiuv duqv, tov longx mbuo mv haih bun waaic sic. Hnangv nor mbuo zaangc diex ninh mbuo longx tov naaic, mbuo tov ei jienv ninh za'eix naaic, ninh fungc mv bun mbuo. Naaiv naaic mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh ninh goux mbuo naaic hnangv maa goux gu'nguaaz nor. Mv daan hnangv ninh gorngv Tin-Hungh ninh goux mbuo dorh saeng-kuv nyei waac-fangx daaih ninh gorngv hnangv domh jaangv dorh dorn nor. Tin-Hungh naaic hnangv nor goux mbuo nyei. Mbuo buatc taux Tin-Hungh goux I^saa^laa^en Mienh ninh gorngv, Meih mbuo hiuv duqv yie hnangv haaix nor dorh meih mbuo daaih taux naaiv, se hnangv domh jaangv zorqv dorn an jienv ndaac-ndiev gu'nguaaic ndaix nor. Cuotv I^yipv Sou 19 zaang da'feix yiemc, Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh hnangv nor goux. Tin-Hungh mv daan goux I^saa^laa^en Mienh hnangv nor hnangv, Tin-Hungh yaac goux meih mbuo hnangv nor. Maaih ziex dauh mbuo yiem lomc zaangc Tin-Hungh hnangv nor goux jienv mbuo yiem ninh ndaac-ndiev daaih taux naaiv daaih orqc. Mbuo zieqv duqv naaic nyei, mbuo laengz zingh nyei fai? Horpc zuqc yiem maanc sic horpc zuqc laengz zingh ninh. Tin-Hungh goux mbuo hnangv goux huingx nyei mienh goux huingx nor. Ninh gorngv orqc, Yesu gorngv, Yie se zien a'ngunc hmei, yie nyei Die se zoux goux huingx wuov dauh. Yo^han Sou 15 zaang da'yietv yiemc orqc, mv baac se gorngv mbuo oix ziangh biouv gitv, mbuo zuqc ziangh jienv Ziouv orqc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh ninh goux jienv mbuo. Mv baac nqa'haav laai nyungc naaiv orqc, mbuo buatc mbuo mv daan gorngv horpc zuqc laengz zingh dongh longx nyei hnangv, mv baac mbuo horpc zuqc laengz zingh dongh mbuo duqv diev kouv weic Tin-Hungh. Maaih deix mienh duqv longx nor laengz zingh hungh hec gauh lorqc, mv baac zuqc buangh zuqc kouv naanc, diev kouv nyei sic orqc, mbuo laengz zingh nyei fai? Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv mbuo zuqc laengz zingh duqv diev kouv weic zoux kuv sic. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang 17 yiemc gorngv, Se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix se bun meih mbuo laaix zoux kuv sic zuqc siouc kouv, naaiv corc gauh longx laaix zoux waaic sic zuqc siouc kouv. Se gorngv mbuo zoux kuv sic nyei orqc, liuz zuqc siouc kouv weic Tin-Hungh nyei mbuox orqc, meih mbuo gengh horpc zuqc maaih orn-lorqc haic. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Naaiv naaic benx buonc mbuo duqv diev kouv weic Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc laengz zingh. Mbuo horpc zuqc laengz zingh orqc, laaix sienx Yesu zuqc siouc kouv orqc. Da'yietv Bide Sou da'4 zaang 16 yiemc gorngv, Mv baac se gorngv meih mbuo laaix sienx Giduc zuqc siouc kouv, maiv dungx nyaiv, oix zuqc ceng Tin-Hungh, weic zuqc meih mbuo duqv ndaam Giduc nyei mengh. Meih mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, gorngv mbuo maaih sienx Yesu nyei mienh hnangv nor nor, mbuo weic sienx Yesu orqc, mbuo zuqc siouc kouv, mbuo gengh horpc zuqc a'hneiv haic. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh bun mbuo maaih buonc ndaam mengh gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh. Yiem mbuo deic-bung nor, mbuo ndaam norm mbuox naaiv haaix jangx mv haiz jaaix nor, mingh haaix dauh mbuo gorngv Yesu mienh. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih deix sienx cou gorngv Yesu mienh, maaih deix zungv gorngv ndaam mengh sienx hnangv gorngv Yesu mienh. Mv baac gorngv taux Yesu norm mbuox naaic gengh jaaix haic. Gorngv benx Yesu nyei mienh naaic gengh jaaix haic norm mbuox naaic. Gengh jienv gorngv bun mbuo, se gorngv weic mbuo sienx Yesu zuqc diev kouv orqc, mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc laengz zingh weic mbuo ei Tin-Hungh nyei eix zuqc siouc kouv. Da'yietv Bide Sou da'4 zaang 19 yiemc gorngv, Ei Tin-Hungh nyei za'eix zuqc siouc kouv nyei mienh oix zuqc aengx zoux kuv sic mingh, yaac oix zorqv ganh jiu bun Tin-Hungh, dongh zeix ninh mbuo daaih yaac kaux duqv wuonv wuov dauh. Mbuo weic Yesu zuqc diev kouv orqc, gunv zoux jienv longx nyei sic mingh. Naaic hnangv nor, jaa mingh nitv fatv Tin-Hungh orqc. Naaic hnangv nor nyei. Liuz mbuo buatc orqc, laengz zingh, mbuo zuqc laengz zingh mbuo buangh kouv naanc. Naaiv aqc gorngv bun mbuo, mbuo laengz zingh duqv longx nyei sic, mv baac Ging-Sou heuc mbuo gorngv oix zuqc laengz zingh buangh kouv naanc. Baulo ninh gorngv hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yie funx mbuo ih zanc buangh nyei kouv naanc maiv fungc beiv Tin-Hungh oix hinc bun mbuo nyei njang-laangc. Lomaa Sou da'8 zaang 18 yiemc. Mv gunv mbuo buangh haaix nyungc kouv naanc yiem naaiv baamh gen naaiv baac, mv haih beiv taux dongh mbuo buangh Yesu Giduc duqv nyei zingh nyeic, duqv nyei njang-laangc orqc. Mv maaih dorngx beiv taux. Baulo ninh hnangv nor gorngv orqc. Baulo naaic ninh gengh buangh zuqc kouv naanc orqc. Ninh funx nyei kouv naanc naaic zuqc mienh mborqv, zuqc mienh zong, zuqc wuonx loh, zuqc hoic, zuqc ngorc, zuqc kouv, zuqc nzangv mbienv, zuqc mienh hoic ziex nyungc, zuqc naang nyorqv, hnamv zaaic orqc, saauv hingh orqc. Mv baac ninh gorngv ninh funx dongh ninh buangh nyei kouv naanc aeqv, mv haih beiv taux Tin-Hungh oix hinc bun ninh nyei njang-laangc. Yaagorpc Sou da'1 zaang da'2 yiemc ninh gorngv, ninh hnangv nor gorngv, Yaagorpc gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc kouv naanc oix zuqc funx benx njien-youh nyei sic. Mbuo hnangv nor buangh kouv naanc funx benx njien-youh nyei sic. Mbuo maaih laengz zingh nyei hnyouv naaic haih hinc cuotv daaih yiem buoqc zaangc nyei jauv. Weic zuqc mbuo haih laengz zingh orqc, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh goux jienv nyungc-nyungc nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo mv bieqc hnyouv taux orqc, nzunc baav mbuo zungv mangc mv buatc Tin-Hungh nyei buoz zoux gong. Mv baac Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv, mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh nyei buoz zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh nyei hnyouv, bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac, dongh ninh gorngv mbuox mbuo. Ninh gorngv mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun ninh mv hnamv mbuo. Mv gunv buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc, haaix nyungc naanc zingh fai orqc, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun ninh mv hnamv mbuo. Naaiv gengh jienv nyei yiem mbuo nyei maengc orqc. Mv daan hnangv, mbuo buatc orqc, mbuo zuqc laengz zingh orqc. Da'nyeic nyungc yie gorngv taux mbuo zuqc laengz zingh, se laengz zingh jiu-baang orqc. Yie oix laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo jiu-baang mienh. Laengz zingh orqc, 16 hnyangx jiex daaih, mbuo maaih deix orqc jiez gorn orqc caux jienv yiem naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh 16 hnyangx jiez gorn orqc. Mbuo duqv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, duqv juangc jienv buoqc zaangc, duqv juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, bun kuv fienx oc, mv daan gorngv yiem mbuo nyei laangz, mv baac bun kuv fienx haih mingh taux dieh norm dorngx. Mbuo longc ziex nyungc jaa-sic nyei weic oix juangc jienv mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Juangc jienv oc, juangc jienv hlo yiem Tin-Hungh. Mv daan gorngv juangc jienv hlo yiem Tin-Hungh, juangc jienv hlo yiem sienx fim. Mbuo benx yietc norm sin oc, maaih ziex nyungc zuqc zoux. Mbuo yietc dauh zoux yietc nyungc gong oc. Mbuo maaih deix dorh nzung, mbuo maaih deix ziux faang-nangh, mbuo maaih deix siou qiex, mbuo maaih deix zoux ziex nyungc. Mienh butv baengc mbuo mingh mangc, maaih deix mbuo tengx daux gaux, mbuo zanc-zanc maaih ziex dauh mbuo daux gaux weic deic-bung, weic jien fouv, weic zuqc doz mienh. Mbuo daux gaux weic haengh douh, mienh butv baengc mbuo mingh tengx ziex nyungc. Yiem jiu-baang mbuo maaih ziex dauh benx norm sin, yietc nyungc sin maaih nyungc ganh gong zoux, mbuo hnangv naaiv duqv juangc jienv zoux 16 hnyangx jiex daaih. Yie laengz zingh jiu-baang mienh muoz, mbuo longc Singx Lingh bun nyei zingh nyeic oc, bun mbuo zoux weic ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang, weic ceix jiu-baang mienh oc. Bide ninh hnangv naaiv gorngv, dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic fai gorngv duqv zipv en, yaac oix zuqc goux longx. Haaix dauh duqv zipv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang da'ziepc yiemc. Laengz zingh mbuo jiu-baang oc, mbuo maaih nyei zingh nyeic mbuo longc tengx zuangx mienh. Se gorngv maaih zingh nyeic mv tengx mienh oc, mv longc daaih weic mienh, mbuo nyei zingh nyeic ndortv mi'aqv, mbuo hiuv duqv nyei haah? Haaix nyungc zingh nyeic mbuo maaih baac, se gorngv mbuo mangc taux oc, se gorngv mbuo mv longc lauh deix weic Tin-Hungh, norm zingh nyeic bun mbuo oc pioux jienv mingh, mbuo gauh mv mbiaangc jienv mingh, gauh mv mbienc jienv mingh. Weic naaiv mbuo maaih nyei zingh nyeic mv gunv mbuo haih zoux haaix nyungc fai oc, mbuo longc daaih weic ceix zuangx mienh, tengx zuangx mienh. Maaih ziex nyungc mbuo haih zoux oc. Yie laengz zingh jiu-baang mienh muoz oc, mbuo maaih hnyouv oix hiuv, oix hnamv, oix ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo nyei jiu-baang oc, oix bun mbuo hnangv Be^le^o fai Berean oc jiu-baang. Ninh gorngv sai-gorx mbuo daaih taux, gong-zoh mbuo daaih taux, ninh mbuo jorm hnyouv muangx mienh zunh. Mv daan gorngv jorm hnyouv muangx mienh zunh, mv baac ninh mbuo haiz liuz zien doz, ninh mbuo nzuonx mingh zaah zien doz. Liuz ninh mbuo muangx liuz doz, ninh mbuo zaah liuz, ninh mbuo buatc ei jienv Ging-Sou nyei oc, ninh mbuo gengh ei jienv ninh mbuo nyei maengc zoux, ei jienv ninh mbuo nyei maengc ziangh. Ninh mbuo a'hneiv oc duqv buatc oc, yie yaac a'hneiv duqv buatc. Baulo ninh gorngv, yietc zungv jiu-baang ninh mingh naaic, mv maaih norm jiu-baang hnangv norm jiu-baang ninh ceng taux. Be^le^o jiu-baang naaic mv hnangv wuov deix jiu-baang, mv hnangv wuov deix saengv. Mv baac norm jiu-baang naaiv ninh mbuo gan longx Tin-Hungh jiu-baang. Yie gengh a'hneiv nyei buatc mbuo maaih ziex dauh oc, mbuo duqv buatc mbuo, mbuo nyei maengc duqv goiv yienc. Buatc taux mbuo nyei maengc mv daan gorngv 16 hnyangx oc, maaih deix mbuo sienx daaih oc, buatc mbuo nyei maengc gengh goiv yienc daaih, zuangv jienv Tin-Hungh camv jienv mingh. Maaih camv nyei mbuo mv gaengh, mv baac mbuo oix zuqc goiv yienc nzengc, zuangv jienv Tin-Hungh. Mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei juoqc setv oix zuqc goiv yienc daaih zuangv jienv Tin-Hungh mingh oc. Yie buatc maaih ziex dauh, yie buatc taux mbuo nyei maengc, yie mangc taux naaiv oc, haaix nyungc benx hnangv gorngv hnangv youh bun cie haih mingh oc. Yie buatc mbuo nyei goiv yienc nyei maengc naaiv zoux bun yie a'hneiv. Liuz jorm hnyouv daaih norm-norm buoqc zaangc haih mbuox taux kuv fienx jauv, weic zuqc gorngv maaih camv deix baav ninh mbuo maaih normh nyei mv haiz oc. Mv baac maaih deix ninh mbuo haiz ninh mbuo muangx nyei. Ninh naaic benx youh bun norm cie haih mingh oc. Naaic hnangv nor laengz zingh. Mv daan hnangv, yie laengz zingh jiu-baang mienh muoz mbuo cau fiem taux mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo lorz qangx mingh mbuox mienh taux mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuox ninh mbuo haih sienx Tin-Hungh. Mv daan gorngv mbuo jiu-baang juangc jienv mingh oc, mbuo gorngv mbuo mbuox mingh. Maaih deix gorngv hnyangx hnyangx mingh mbuox mv baac mv buatc mienh sienx. Mv baac mbuo nyei gong oc, Tin-Hungh paaiv mbuo oc, mbuo buatc taux doqc guaax Tin-Hungh hnamv gorngv lungh ndiev mienh, ninh mbuox mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx. Norm-norm buoqc zaangc mbuo buatc taux naaic, mbuo haaix zanc maaih qangx mbuo zuqc mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Laengz zingh mbuo jiu-baang gengh buatc jorm hnyouv nyei mingh. Mv daan gorngv jorm hnyouv hoqc nzung, jorm hnyouv mbuox mienh taux kuv fienx, mv baac jorm hnyouv nyei mingh mbuox mienh. Mbuo longc ziex nyungc jaa-sic oc, mbuo weic lorz, weic longc, weic longc za'eix, weic longc jaa-sic bun mienh haih haiz kuv fienx. Mbuo jorm hnyouv gorngv, gorngv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc oc, mbuo longc nzung bun mienh, mbuo tengx jienv. Mbuo longc gorngv waac ga'naaiv mbuo tengx jienv, longc haaix nyungc mbuo tengx jienv. Weic zuqc haaix nyungc oc, mv zeiz gorngv bun mbuo ganh jiu-baang hnangv, mv baac weic bun dieh norm dorngx nyei mienh haih haiz kuv fienx, bun dongh ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh haih hiuv duqv kuv fienx, liuz bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc hnangv meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo a'hneiv oc, mv zeiz gorngv weic zuqc maaih mienh sienx. Mbuo a'hneiv mv zeiz gorngv mbuo gorngv nyei waac mbuo daux gaux mienh duqv longx, mv zeiz gorngv mienv muangx mbuo nyei waac oc. Tin-Hungh gorngv mbuo a'hneiv weic zuqc mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv ziangh maengc nyei daan. Naaic mbuo horpc zuqc a'hneiv naaic hnangv nor. Yie laengz zingh jiu-baang mienh muoz oc, mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei en, mv la'kuqv Ziouv nyei en zingh. Yiem Lugaa Sou mbuo jangx duqv haac, Lugaa Sou 17 zaang, 17 zaang 11 yiemc taux 19 yiemc oc, maaih 10 dauh gomh huv baengc nyei mienh daaih tov Yesu zorc. Liuz Yesu mbuox ninh mbuo mingh aqv oc. Ninh mbuo mingh jienv nyei ziangh hoc oc, 10 dauh nyei gomh huv baengc longx nzengc. Mingh jienv ziangh hoc weic zuqc haaix nyungc oc? Mv baac maaih nduqc dauh ganh fingx mienh, Saa^maa^lie Janx nyei mienh, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh nzuonx jiex daaih oc, gueic jienv Yesu nza'hmien laengz zingh Yesu. M'dauh mienh mv daan gorngv duqv sin zorc longx, duqv lingh wuonh zorc longx, duqv njoux oc m'dauh. Mv oix bun mbuo benx hnangv wuov deix nduoh dauh gomh huv baengc nyei mienh. Zuiz naaic yiem loz-ngaengc waac beiv taux gomh huv baengc oc. Zuiz naaic mv maaih haaix nyungc haih zorc duqv longx cuotv liuz Yesu nyei nziaamv. Weic naaiv naaic fangx naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor nyei, gomh huv baengc yiem loz-ngaengc waac naaic ninh mbuo zuqc yiem lengc, mv haih mienh nitv fatv, mv haih nitv hmuangv doic, weic zuqc maiv mienh haih zorc. Mv baac Yesu haih maan ninh mbuo, haih zorc ninh mbuo baengc, bun mbuo mangc taux oc. Naaic fangx bun mbuo hnangv nor, zuiz naaic hnangv gomh huv baengc nor. Naaiv gengh laengz zingh horc mbuo duqv Yesu zorc longx mbuo nyei maengc. Mbuo zinh ndaangc mbuo butv zuiz nyei baengc oc, zeiz mbuo mv zeiz butv gomh huv baengc, mbuo butv zuiz nyei baengc. Mv baac duqv Yesu zorc longx liuz, mbuo zieqv duqv ninh en zingh nyei fai? Zieqv duqv en zingh nyei mienh, mbuo ziangh daaih puix Tin-Hungh, ziangh daaih puix mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv mbuo buatc oc, maaih nduqc dauh nzuonx daaih hnangv. Yesu gorngv, wuov deix nduoh dauh ni? Mbuo buatc yietc dauh nzuonx daaih, mbuo oix benx dongh oix zuotc yietc dauh nzuonx daaih laengz zingh Tin-Hungh. Yie oix laengz zingh jiu-baang mienh muoz oc. Yie buatc meih mbuo gengh duqv buangh ziex nyungc. Yiem naaiv nor 16 hnyangx naaiv buangh zuqc ziex nyungc. Maaih deix mbuo nyei domh mienh nzuonx seix fai oc, maaih deix mbuo hmuangv doic nzuonx seix fai, mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, maaih deix mbuo fu'jueiv fai, mbuo ziex nyungc nyei oc. Mbuo buangh zuqc ziex nyungc nyei naanc zingh, buangh zuqc nyei kouv naanc, mbuo buangh zuqc kouv, buangh zuqc you nzauh yaac maaih. Mbuo buangh zuqc a'hneiv yaac maaih. Mbuo maaih deix ndortv gong fai ni, ndortv ziex nyungc fai ni, mbuo yaac maaih. Mv baac laengz zingh jiu-baang mienh muoz, ninh mbuo gengh buatc jorm hnyouv nyei weic Tin-Hungh, mbuo maaih lamh kaux dorngx, weic yaac weic jiu-baang oc, mbuo haih laanh bangc laanh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux mbuo ceix jiu-baang naaic hnangv maaih ziex diuh ndiouh, ziex diuh biauv oc. Se gorngv maiv ganh yietc dauh meih mv haih zoux oc. Weic naaiv maaih jiu-baang laanh orn laanh, laanh kuinx laanh, gengh laengz zingh haic jiu-baang oc. Mv gunv mbuo buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc you nzauh, buangh zuqc a'hneiv fai oc, mbuo buatc mbuo sienx fim maaih deix naaic sienx fim mv tuix bouc. Sienx fim gengh wuonv gorx buatc mbuo yiem naaic. Liuz yie haiz a'hneiv oc, liuz yaac laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv zeiz gorngv yie a'hneiv gorngv mbuo buangh zuqc, mv baac yiem mbuo buangh zuqc nyei sic buatc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh camv, yaac buatc mbuo nitv fatv Tin-Hungh, yaac buatc mbuo gan longx Tin-Hungh. Mv maaih haaix nyungc zoux daaih bun mbuo buatc duqv cing gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh yiem dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Longx nyei ziangh hoc naaic haaix dauh haih ceng Tin-Hungh, haaix dauh haih gorngv gorngv ceng Tin-Hungh nyei. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc naaic, dongh norm ziangh hoc aqv, mbuo nyei zien sienx fim cuotv naaic. Ging-Sou ninh gorngv, mv maaih domh nziaaux buonc daaih, mv maaih wuom-laangc buonc daaih naaic, mbuo fai hiuv duqv mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv wuonv. Mbuo longc haaix nyungc ceix mbuo nyei biauv, ceix mbuo nyei maengc? Longc mbiauh nqauv fai longc ndiangx fai longc jiem fai oc, mv corc mv zeiz maaih domh sic mbuo haih hiuv duqv, weic zuqc maaih domh sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo se haih mangc duqv cing sinx mbuo nyei maengc hnangv nor. Yie laengz zingh jiu-baang oc, mbuo nqa'haav laai nyungc. Yie laengz zingh mbuo jiu-baang mbuo hnyouv ndaauv, bun taux yie caux Meix caux yie mbuo hmuangv doic oc, nyei mv deix sieqv mbuo za'gengh ninh zungv gaengh cuotv seix daaih taux naaiv oc. Mv baac mbuo hnyouv ndaauv gorx liuz, mbuo zanc-zanc oc, 16 hnyangx mbuo daux gaux weic yie mbuo, mbuo nzie ziex nyungc oc, hnyouv ndaauv bun taux yie mbuo nyei maengc. Liuz nzie ziex nyungc nyei daux gaux weic yie mbuo, orn yie mbuo nyei hnyouv zoux ziex nyungc. Maaih deix mbuo zoux ziex nyungc da'hnangv yie mbuo ganh domh mienh nor oc. Nzunc baav yie mbuo zungv dorh jienv ga'naaiv mingh taux yie mbuo biauv daaih, daaih hnangv nyei maa nyei die mbuo nor. Yie gengh laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en. Yie se daaih gorngv yie bueix mv njormh weic zuqc yie jangx taux Tin-Hungh nyei en zingh oc, jangx taux mbuo jiu-baang buonv-buonv mienh oc. Mv zeiz gorngv yietc dauh dauh hnangv, deix baav mbuo nyei jiu tong mbuo caux yie mbuo mv ndaaih haih zuoqc oc. Mv baac se gorngv mbuo haih zuoqc oc, mbuo gan longx Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac, hungh hec gorngv mbuo, mbuo zuoqc. Hnangv nor nyei, Ging-Sou ninh gorngv mbuo haih horpc fim dongh eix oc, weic zuqc mbuo yangh njang nyei jauv. Naaic hnangv nor, naaic jienv nyei bun mbuo oc, yie oix laengz zingh mbuo jiu-baang, mv daaih gorngv mbuo nzie jienv mbuo zanc-zanc tengx yie mbuo daux gaux, zanc-zanc maaih hnyouv oc, mbuo buatc yaac bun yietc nyungc gorngv yie laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo naaic, weic sung oc. Mbuo mienh waac gorngv sung wuov joux waac naaic buatc nyatc nyatv nyei ga'naaiv oc. Mv baac mbuo jiu-baang naaic gengh sung nyei, weic zuqc mbuo oix mbuoqc Tin-Hungh waac. Haaix nyungc maaih Tin-Hungh waac mbuo ei jienv zoux, mv maaih Tin-Hungh waac mbuo mv duqv zoux taux. Da'hnangv ih hnoi nor mbuo gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh liuz mbuo juangc jienv nyanc oc. Yie nzuonx mingh yie saauv hingh oc, yiem Ging-Sou naaic maaih ba'ziex nyungc juangc jienv nyanc. Mbuo hiuv duqv nyei, yiem maaih mbiorngz liuh zipv, maaih siex maengc zipv, maaih siang-hnaangx zipv, maaih ziex nyungc zipv oc, maaih gengh funx hingh nyei ninh mbuo naaic. Naaiv naaic mv zeiz gorngv mbuo yietc hnyangx zoux nzunc, yietc hnyangx zoux nzunc daaih hnangv nor zoux benx leiz. Naaiv naaic horpc zuqc mbuo jangx duqv nyei hnangv, Tin-Hungh dorh I^saa^laa^en Mienh jiex ndoqv, heuc ninh mbuo yietc fingx mienh nzaaux norm domh la'bieiv. Mbuo hnamv ga'naaiv mengh baeqc nyei, nzaaux norm domh la'bieiv daaih don jienv naaiv zoux haaix nyungc? Haaix zanc mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv gorngv taux oc, mbuo gorngv, Die aac, maa, zoux haaix nyungc ga'naaiv maaih 12 ndunh la'bieiv don jienv wuov? O, zinh ndaangc yie mbuo jiex naaiv ndoqv, Tin-Hungh hnangv nor koi nqoi ndoqv daaih bun yie mbuo jiex. Doix jienv duih loc nyei ziangh hoc mv baac Tin-Hungh bun wuom dingh nzengc hnangv nor jiex. Oix njaaux taux fu'jueiv hnangv nor. Zoux haaix nyungc mbuo jiex li-koiv-siqv yietc zungv dingh jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, weic zuqc bun mbuo jangx taux Tin-Hungh zoux nyei en zingh. Zoux haaix nyungc ninh mbuo zuqc maaih siex maengc zipv. Zoux haaix nyungc hnyangx-hnyangx yietc nzunc ninh mbuo zuqc nyanc siex maengc zipv, weic zuqc oc, mbuo jangx duqv nyei hnangv, ninh mbuo win-wangv oc, I^yipv Mienh dorn-la'gauv zuqc daic nzengc, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Mv baac I^saa^laa^en nyei mienh dorn-la'gauv mv zuqc daic weic zuqc Tin-Hungh siex ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo hnyangx-hnyangx nyanc siex maengc zipv taux Yesu aav lamh zuqc ding daic wuov muonz. Dongh muonz orqc, ninh mbuo juangc jienv nyanc sie maengc zipv. Yesu gorngv, yiem naaiv mingh yie liepc siang-lingc bun mbuo. Yiem naaiv mingh orqc, mbuo nyanc, mbuo mienh nyei waac gorngv singx hnaangx, weic jangx taux Yesu zoux nyei gong. Mbuo mv zeiz zuqc nyanc sie maengc zipv jangx taux zinh ndaangc yiem I^yipv Deic-Bung aqv. Mbuo jangx deix hnangv, hiang-hnyangx yiem I^saa^laa^en Deic-Bung orqc, ninh mbuo zuqc mingh mbiorv liuh zipv. Mbuo buatc Yesu ninh lunx nyei ziangh hoc ninh mingh, mbuo buatc nyei orqc, njiec taux ndiev mbuo buatc nyei, liuz ninh maa mbuo laaic duqv ninh nzuonx mi'aqv. Ninh nzuonx taux ndaamv-jauv, jangx zuqc ninh dorn gaengh nzuonx, mbuo jangx deix hnangv. Maaih ziex nyungc bun mbuo jangx taux Tin-Hungh en zingh. Naaiv naaic hnangv nor, sortv mbuo mv hiuv duqv jangx taux Tin-Hungh en zingh. Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo yaac mv laengz zingh Tin-Hungh. Nyungc mienh naaic mv sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, Ging-Sou gorngv duqv mengh gorngv bun mbuo mangc taux yiem naaiv. Weic naaiv orqc, nqa'haav laai wuov nyungc, yie hnamv taux yietc nyungc dongh yie gorngv taux, yie oix dorh Baulo nyei daux gaux waac daaih daux gaux weic mbuo jiu-baang mienh. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv orqc, Baulo ninh tengx Fi^lipv^poi jiu-baang ninh daux gaux, ninh gorngv, yie dorh wuov ninh mbuo jiu-baang, Baulo daux gaux weic Fi^lipv^poi jiu-baang dorh daaih daux gaux weic Cross Point mienh jiu-baang. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 4 yiemc taux 6 yiemc, 9 yiemc taux 11 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Naaiv Baulo ninh gorngv mbuox taux Fi^lipv^poi jiu-baang, naaiv zien-zien gengh yiem nyei hnyouv nyei. A'hmuangx yie mangc taux naaiv, yie doqc taux naaiv orqc, yie fiev njiec naaiv daaih, yie hnamv taux mbuo ziex buonc mienh, ziex laanh mienh orqc. Naaiv gengh nyei hnyouv nyei, yie oix bun mbuo gengh oix buatc mbuo hnangv nor nyei. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 4 yiemc taux 6 yiemc, 9 yiemc taux 11 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie haaix zanc jangx taux meih mbuo, yie weic meih mbuo laengz zingh yie nyei Tin-Hungh. Gengh hnangv nor nyei. Laengz jangx taux mbuo, laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo. Da'feix yiemc ninh gorngv, Yie haaix zanc tengx meih mbuo zuangx mienh daux gaux, yie a'hneiv nyei tov Tin-Hungh tengx. Zeiz nyei. Maaih deix orqc, mbuo bun fa'ziu daaih yie zueiz jienv wuov nyanc, yie mbuo jangx zuqc mbuo daux gaux weic mbuo. Maaih deix mbuo mv gunv bun haaix nyungc lai fai orqc, yie mbuo nyanc haaix dauh bun yie mbuo zouv daaih orqc, yie mbuo daux gaux weic mbuoqc mienh, weic Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv zouv daaih, zuangx daaih bun yie mbuo orqc, yie mbuo haih duqv nyanc. Maaih deix dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, yie mbuo daux gaux weic zuqc mbuo buangh zuqc mv nzunc sic weic mbuo. Haaix zanc yie jangx taux mbuo, laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo. Mv daan hnangv, yie haaix zanc tengx mbuo zuangx mienh daux gaux, yaac a'hneiv nyei tov Tin-Hungh tengx. Mv zeiz gorngv, Ov, yie zuqc tengx hnangv, zuqc zoux hnangv, mv zeiz. Mv baac a'hneiv nyei tov Tin-Hungh weic mbuo. Da'hmz yiemc ninh gorngv, Weic zuqc yie jangx zuqc yiem daauh hnoi taux ih zanc, meih mbuo caux yie juangc jienv kuv fienx nyei gong zoux. Zeiz nyei. Mbuo maaih deix orqc, yiem daauh hnoi taux ih zanc, maaih deix mbuo juangc jienv caux yie mbuo baaux nzung duqv 16 hnyangx, maaih deix zungv gauh lauh naaic 20 lengh hnyangx. Maaih deix mbuo duqv juangc jienv zoux Tin-Hungh gong hnangv nor orqc. Yie mbuo haaix zanc jangx taux mbuo, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh yiem daauh hnoi mbuo caux jienv. Maaih deix mbuo duqv caux jienv yie mbuo juangc jienv buoqc zaangc duqv 16 hnyangx orqc. Yie mbuo jangx taux daauh hnoi, yiem daauh hnoi orqc, taux ih zanc meih mbuo caux yie mbuo juangc jienv kuv fienx nyei gong zoux. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc fai orqc, meih mbuo maaih nyungc gong zoux, mbuo daaih zueiz jienv naaiv yaac benx mbuo muangx kuv fienx nyei mienh. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc. Da'luoqc yiemc ninh gorngv, Yie sienx dingc Tin-Hungh yiem meih mbuo nyei hnyouv jiez gorn zoux kuv gong, yaac oix zoux jienv mingh taux Giduc Yesu aengx daaih nyei hnoi ziouc zoux ziangx nzengc. Yie duqv gorngv mbuo mouz laanh mienh mbuo mv dunh yunh. Mbuo nyei sienx fim yaac maiv fih hnangv. Mbuo sienx wuov nyei jauv mv fih hnangv. Weic naaiv yie sienx dingc gorngv Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo hnyouv, corc mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh jiez gorn zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Ninh oix zoux taux dorngx, zoux taux ninh gorngv ninh oix zoux nyei, zoux taux dunh yunh nyei eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux orqc. Ninh oix zoux taux dongh Yesu daaih nyei hnoi, oix goux mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Hnangv nor mv dungx namx hnyouv nzunc baav mbuo nyei maengc mbuo haiz orqc faaux faaux njiec njiec fai? Mv baac mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh, bun ninh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh zanc-zanc zoux gong yiem mbuo nyei maengc nyei, mbuo ganh zieqv mv duqv hnangv. Tin-Hungh zanc-zanc zoux gong yiem mbuo i maengx, i bung i maengx. Corc mbuo mangc hlang, mangc aiv, mangc i bung i maengx orqc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zoux gong nyei. Maaih deix mbuo maaih m'zing mbuo ganh zieqv mv duqv hnangv. M'daaih hnangv yie gorngv nor, Tin-Hungh ninh hnamv gorx mbuo, nyungc-nyungc longx nyei sic ninh bun mbuo, mbuo ganh zieqv mv duqv ninh en zingh hnangv. Da'juov yiemc ninh gorngv, Yie daux gaux tov Tin-Hungh bun meih mbuo hnamv mienh nyei hnyouv jaa camv jienv faaux, yaac bun meih mbuo maaih cong-mengh yaac haih samx duqv cuotv nyungc-nyungc. Mv daan gorngv tov Tin-Hungh bun mbuo maaih hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux hnangv orqc, mv baac maaih hnamv camv jienv faaux, yaac bun mbuo maaih cong-mengh haih hiuv duqv zuqc, haih hiuv duqv dorngc. Weic zuqc mbuo yiem nyei ih gitv lungh ndiev orqc, maaih ziex nyungc mienh gorngv cuotv ziex nyungc. Hnangv mbuo mangc taux fangx nangh nor, yietc hnoi ziex cin ziex waac ziex ziux nyei mienh gorngv ziex nyungc sic. Mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh, mv maaih Tin-Hungh waac, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav. Zien gorngv bun mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh haih hiuv duqv zien, mv zuqc nduov. Naaiv hnangv nor nyei, da'ziepc yiemc gorngv, Hnangv naaic meih mbuo ziouc haih ginv zoux gauh horpc jiex, cingx daaih taux Giduc aengx daaih wuov hnoi, meih mbuo ziouc cing-nzengc, maiv maaih dorngx nqemh. Mouz deic naaiv bun Yesu daaih nyei hnoi meih mbuo maiv zuqc Tin-Hungh nqemh. Mouz deic naaiv dongh Yesu daaih hnoi, Yesu gorngv a'hneiv gorngv dorh mbuo caux ninh yiem. Mv zeiz gorngv leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo wuov nyungc mienh. Mv baac bun mbuo gengh sienx kaux Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh a'hneiv gorngv mbuo zuonv duqv m'hnoi dongh ninh daaih nyei hnoi mbuo duqv buangh ninh. Meih mbuo yiem seix zaangc kaux Yesu Giduc zoux nyungc-nyungc kuv sic weic bun mienh taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi mbuo nyei maengc oc, mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo zuqc zoux kuv sic. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo zuov jienv Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc, mbuo zuqc zoux kuv sic weic bun mienh taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Naaiv naaic nyei daux gaux waac bun taux mbuo oc. Weic naaiv ih hnoi yie oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh zoux jiex daaih nyei. Ninh mv daan gorngv ih zanc zoux jienv nyei gong yiem mbuo nyei maengc, dongh mv gaengh taux nyei ziangh hoc ninh yaac zoux jienv gong nyei. Mbuo zungv mv hiuv duqv oc. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic naaic. Yie yaac laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo jiu-baang mienh. Mv zeiz za'bouc oc, mbuo daaih taux naaiv duqv haiz kuv fienx daaih naaiv juangc jienv beic norm sin, daaih juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh naaic mv zeiz za'bouc. Mv gunv mbuo taux daaih lauh 16 hnyangx fai korqv taux daaih fai oc, haaix zanc yaac fih hnangv nyei, yie mbuo a'hneiv haic mbuo daaih naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh. Yie mbuo a'hneiv mbuo beic norm sin. Mv baac mbuo yaac hiuv duqv oc, sin hnangv naaiv dorngx mv longx mbuo gengh zuqc zorc nyei, zeiz nyei haah? Mv zeiz gorngv mbuo a'hneiv gorngv mbuo nyei sin oc, mbuo maaih ziangh ga'naaiv sueih binc ninh ziangh buangv nzengc mbuo nyei sin, mv zeiz oc. Oix zuqc zorc nyei. Yie oix gorngv laengz zingh mbuo jiu-baang mienh muoz oc, laengz zingh mbuo duqv benx mv norm sin, duqv gapv jienv oc, mbuo longc mbuo maaih nyei zoux ziex nyungc. Maaih ziex nyungc mbuo zoux mv maaih haaix dauh hiuv duqv oc. Mv baac maaih norm ziangh hoc mbuo zoux nyei nyungc-nyungc gorqv-mienh zoux nyei, Tin-Hungh oix bun oc. Mbuo zuangx nyei mbuo ganh siou. Naaiv naaic hnangv nor nyei, zoux waaic sic mbuo siou, duqv longx nyei yaac fih hnangv nyei. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv lorqc, mbuo yiem ziex norm dorngx zinh ndaangc zungv mv weic Yesu mv benx norm sin oc. Mbuo maaih ziex dauh mienh yiem ziex norm deic-bung, maaih ziex dauh yiem ziex norm laangz ziex nyungc dorngx oc. Mv baac mbuo haih duqv gapv zunv yiem naaiv buoqc zaangc naaiv weic Tin-Hungh nyei en, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh oc. Mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh naaic benx nyungc domh zuiz yiem sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Ging-Sou zungv gorngv jienv mengh oc, se gorngv gengh mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh nyei mienh nor, zungv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac maaih deix sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Naaiv jienv nyei bun mbuo ih hnoi yie gorngv bun mbuo mangc taux, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en zingh. Laengz zingh mbuo duqv qangx juangc jienv naaiv oc. Mbuo mv oix zoux dongh wuov deix nduoh gouv, dongh mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Mbuo oix zoux dongh yietc gouv ziepc gouv wuov dauh, zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo oc. Nor ih zanc mbuo maaih qangx nor mbuo bun qangx daaih ninh mbuo gorngv zingh ginx. Liuz gorngv zingh ginx mienh mbuo faaux naaiv dauh laaix hungh heic nyei ziux yie naaiv oc, bun mbuo hnangv nor. Yie laengz zingh Tin-Hungh aqv. Ih hnoi bun yie maaih maengc yiem naaiv. Ziux wuov nor, ei Janx gorngv nor yie mv haih souv naaiv. Yie benx baengc daaih bueix hlo morz nzuonx daaih duqv i norm อาทิตย์ liuz aengx mingh buangh doctor. Naaic gaax doctor yie aengx haih jiez sin nyei fai? Ninh gorngv yie mv haih jiez sin, yie oix zuqc yietc liuz zueiz jienv don hnangv. Yie mv haih yangh jauv. Yie yaac hnamv, se gorngv yie mv haih jiez sin nor, mv haih yiem, fu'jueiv yaac oix zuqc zoux gong. Ga'mienh maaih ga'mienh nyei gong. Yie ganh yiem biauv hnangv haaix nor yaac, yie ganh borngz jienv, caengx jienv hoqc yangh gau se kotv njang aqv. Donx gau lorqc, mbuo jiu-baang doic hiuv, mingh mangc yie, mingh zorqv gaengh yiem nyei mv baac lauh gau cingx daaih taux gaengh ndaangc koi gaengh. Ih zanc naaiv yie weic henv deix aqv, biaa mv zuqc longc, haiz mingh haaix daaih aqv, se weic Tin-Hungh nyei en tengx yie hnoi-hnoi maaih maengc maaih qiex tauv. Yaac hnangv zinh ndaangc longx nyei ziangh hoc nor mv jangx zuqc lorqc. Nzuih nor gorngv sienx Yesu benx Tin-Hungh nyei mienh mv baac hnyouv naaic leih go, hnyouv naaic mv nitv fatv. Nzuih gorngv hnangv hnyouv mv sienx, hnyouv zungv mv bun Tin-Hungh zoux gong yiem ziangh maengc. Kungx mauv baamh gen nyei ga'naaiv hnangv. Zoux gong yaac da'faanh janx longc, janx koi gaengh, janx heuc mingh nor, mbuo hnamv gorngv naaic mbuo ganh nyei qaqv, mbuo ganh nyei za'eix, mbuo haih mingh duqv zoux duqv, mbuo zungv mv jangx zuqc gorngv naaic Tin-Hungh bun nyei qaqv, Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo haih lorz duqv gong zoux, maaih gong zoux. Ih zanc naaiv mv maaih gong daaih jangx, haaix nyungc yaac jangx yiem biauv naaic, haaix nyungc yaac hnamv taux. Se gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyei en nor, zungv jangx zuqc m'deix jauv. Ih zanc yie laengz zingh Tin-Hungh, bun yie haih mengh baeqc ninh nyei en yaac haih tengx yie. Yaac oix bun haaix dauh yaac se zeiz buangh zuqc kouv naanc nyei mv dungx tuix bouc. Gunv sienx dingc bun hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh haih tengx mbuo zorc. Hnangv ih hnoi nyei Ging-Sou naaic gorngv daaih naaic, daaih zuqc nzengc yie mi'aqv. Zinh ndaangc mienh gorngv Ging-Sou naaic, yie hnyouv hnamv, yie gorngv, nyei hnyouv mv hnangv nor lorqc, nyei hnyouv mingh mv taux naaic lorqc. Mv baac fin-saeng gorngv nyei waac gorngv daaih mbuo ganh haiz sin, naaic fu hnangv nor gorngv aqv, haiz mv zeiz. Ih zanc naaic, ih hnoi naaic, gorngv nyei Ging-Sou naaic, yie daaih daaih an nza'hmien maengc horpc nzengc, puix nzengc nyei hnyouv mi'aqv. Kungx hnamv baamh gen nyei sic, mv longc Ziouv zoux da'yietv yiem maengc. Maiv lamh kaux dorngx nyei ziangh hoc yaac mv jangx zuqc, kungx jangx zuqc baamh gen nyei hnangv. Yie mv longx daaih naaic, maaih deix aac gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac mbuox yie mingh haaix nyungc cuotv, mingh lorz haaix nyungc cuotv, janx tengx daux gaux maah, naaic janx nyungc cuotv naaic henv haic, daux gaux tengx mienh zorc duqv baengc longx nor, yie hnamv zuqc mbuo hnoi-hnoi gorngv leiz-baaix hnoi mbuo mingh nyei cuotv naaic, mbuo mingh, mbuo bangc mv zuqc nyungc, mbuo hnoi-hnoi mingh yaac naaic wuov mingh mv jorm, mbuo yie mv haih lorz ga'hlen mienh, mv haih lorz ga'hlen nyei cuotv tengx daux gaux. Hnangv haaix nor yaac hiuv duqv jiu-baang doic naaic tengx yie daux gaux, se gorngv horpc Tin-Hungh nyei za'eix naaic, nyei baengc haih longx. Yie mv haih longx nzengc hnangv loz, mv baac yie haih lorz yiem biauv haih gan haih lorz duqv nyanc nor, daaih weic longx haic aqv. Mv zuqc fu'jueiv guangc ziangh hoc hnangv kov jaang wuov naaic, fu'jueiv mingh zoux gong, ninh mbuo nyanc longc aanx yaac zuqc nzuonx biauv daaih lorz hnaangx bun yie nyanc caux jienv. Hnangv nor hnamv yaac haiz mv haih hnangv nor nor. Mv baac se daaih laengz zingh Tin-Hungh nyei en, yaac ih zanc yaac bun yie ganh haih lorz duqv nyanc. Mv siepv mv baac se daaih ganh haih lorz duqv nyanc aqv, weic Tin-Hungh nyei en. Yaac jangx zuqc maaih ziex nyungc mv haih gorngv nzengc, mv baac zuov mv gorngv nyei ziangh hoc nor, hnamv gorngv Tin-Hungh nyei en naaic gengh hlo haic. Yie zuqc hnangv nor gorngv, mv baac zuov taux ziangh hoc gorngv mv baac haiz hnamv cuotv waac gorngv. Yaac ndau wuov maaih deix naaic hnangv yie hnamv nor, Saadaan zoux nyei sic. Maaih deix mienh naaic gorngv ninh mbuo tengx mbuo daux gaux fai nor, yie yaac haiz gamh nziex, weic zuqc baamh gen naaiv maaih ziex nyungc sienx. Maaih deix gorngv ninh mbuo sienx longx mv baac mbuo haiz caux mbuo sienx nyei naaic haiz ganh nyungc. Yaac bun yie maaih ziangh hoc nor haiz nzauh camv nyei lorqc. Mv hiuv duqv mienh gorngv longx fai gorngv ciouv. Maaih deix mv maaih dorngx kaux yie daux gaux Tin-Hungh yaac haiz, yaac dau nyei waac yaac tengx jienv yie, bun yie haih hingh jiex baamh gen nyei orqv. Yaac ih zanc yaac doix zuqc la'saan mbuo, saan nyaam mbuo, mbuo yaac mv duqv tuix bouc. Yaac gunv jorm hnyouv sienx fu-sux dongh mbuo sienx wuov nyungc. Yie mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh bun yie nyei maengc se yie duqv jiex daaih, yie duqv buangh nyei, duqv jiex 2 hnyangx 3 hnyangx aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, yie buangh nyei baengc nyei se, gorngv haaix nyungc baengc oc, janx gorngv TB nor. Janx gorngv yie mingh zoux gorngv gong nor oc, haiz la'nyapv mun, nziuv nziuv nyei mun, yaac hnopv oc, hnopv mbungv nzueic faatv faatv nyei cuotv oc. Gorngv wuov yie mbuox nyei huo naaic gorngv yie mv haih zoux mv duqv, ninh gorngv heuc yie gaav mingh, wuov mingh morz nor. Mingh taux morz ninh gorngv, janx morz gorngv yie benx wuov muoz-nyie hnangv, bun haau cunv hnangv nor, ninh guotc gau liuz nzuonx daaih aengx yietc muonz beiv yie aengx korv nyei zien doctor mingh taux nor, liuz baqv nyei buoz, gorngv, O, TB buangv nzengc aqv. Buangv nzengc nyei, mingh ziux fangx wuov, mingh bieqc wuov domh nzox wuov ziux mangc nor gorngv TB buangv nzengc nyei piom aqv nor. Yie gorngv, Aav, hnangv nor yaac baac, ziangh se weic Tin-Hungh daic Tin-Hungh. Weic zuqc yie hnangv nor hnamv zoux haaix nyungc? Weic zuqc yie jiez gorn yie duqv benx Yesu nyei dorn, Yesu se duqv benx yie die. Yie maaih dorngx hnamv se weic naaiv dongh norm dorngx jienv nyei bun yie. Yie funx gorngv Yesu cingx yie die aqv nor, yie daaih hnangv naaiv hnamv oc. Mv gunv yie daic yaac ninh bun yie daic, yie ziangh se ninh bun yie ziangh, yie mv nzauh haaix nyungc oc. Mv baac yiem biauv se janx ninh weic zuqc Yesu bun Singx Lingh, bun ninh cong-mengh, bun ndie-sai fungx yie mingh taux ndiev Prophet Hill mingh oc. Prophet Hill nyei janx ndie-sai gunv jienv yie nyei nyanc ndie ziangh hoc yietc norm leiz-baaix 7 hnoi, hnoi-hnoi dorh ndie taux biauv daaih bun yie nyanc. Ninh gengh mangc yie nyanc, souv jienv nyei ga'hlen mangc yie nyanc, nyanc liuz caux nzuonx oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, laengz zingh Tin-Hungh en, weic Tin-Hungh hnangv. Yie aengx da'nyeic nzunc, mba'hnoi norm hlaax naaiv oc, yie ga'sie aengx mun daaih wuov nzunc aqv. Mun yietc norm a'tiev naaiv yie yaac mv mbuox haaix dauh, leiz gau mbuox fu'jueiv, yiem mv duqv aqv nor. Liuz mingh jiex Mosi yiem oc, mingh bueix yiem 12 mong. Hnangv nor zuov yaac zuov mv duqv buangh ndie-sai oc. Yiem gau 11 lengh, 11 norm bienx mv baac sai fungx yie bieqc ndie-sai mingh, ninh mbuo baqv i sim ndie liuz sai longx mingh. Yie gorngv yiem naaic nziex zuov zungv duqv nziex zungv haih daic mv bei nor. Gau yie mingh naaic ga'sie fiev hnangv oc. Fiev gau naaic kungx nziaamv hnangv, kungx ga'naaiv siqv cuotv oc, diev mv duqv ga'sie jorm daaih naaic. Kaav bangc ninh mbuo Tin-Hungh bun yie yaac maaih diev jienv taux duqv buangh ndie-sai, bieqc ndie-sai, ndie-sai se gorngv joux waac bun yie gorngv, meih gengh maaih nduov maaih noic diev duqv haic, laengz zingh meih nor, haiz mbuoqc mv duqv gorngv mv baac haih fungc zoux mbuo zuqc zuov diev taux duqv mbuo duqv buangh ndie-sai. Hnangv yie jangx zuqc norm dorngx naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mv baac mbuo zuqc longc noic diev taux duqv buangh Tin-Hungh. Yie hnangv nor gorngv mbuox naaiv. Yie gorngv taux deix yie ganh nyei maengc weic yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo hnangv haaix nor sienx Tin-Hungh, hnangv haaix nor leih Tin-Hungh oc. 18 hnyangx jiex daaih yie leih Tin-Hungh taux ih zanc. Mv baac 10 hnyangx naaic, yie mv lorqc Tin-Hungh. Weic zuqc hnangv dorn fiev yiem wuov haav yie buatc weic nyei, weic hiuv Tin-Hungh, yie hiuv Tin-Hungh nyei, yie hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac yietc nyungc laaix zuqc caa zuqc yie maiv ei Tin-Hungh. Lorz naaiv baamh gen nyei hnamv. Naaiv baamh gen nyei hnamv se hnangv ndau wuom mbiauz nor. Mv nziex yiem wuom minc meih buatc ndongc haaix nzueic. Zorqv daaih ninh nqaai ziangh hoc mbuo buoz la'hopv hnangv buoz liemh mv ndorn. 10 hnyangx aqv, yie lorz naaiv baamh gen nyei hnamv mv maaih hnyouv aqv. Leih nzengc mbuo jiu-baang doic, leih muoz-doic, leih nyei fu'jueiv. Setv mueiz yie daux gaux mbuox Tin-Hungh, yie zic duqv daic, mv zic duqv ziangh, mv zic duqv buatc Tin-Hungh nyei njang. Mv baac Tin-Hungh mv gaengh bun yie daic. Yie nyiemc zuiz 2 hnyangx, yie mv hiuv duqv hnangv mbuo mienh waac gorngv lomh dapv bieqc mbuoqc. Yie mv hiuv duqv zoux haaix nyungc aqv. Tov Tin-Hungh ganh koi jauv bun yie. 3 hnyangx, Tin-Hungh bun yie hiuv duqv gorngv da'nqaang lorz Tin-Hungh. Yie zoux gong, Tin-Hungh bun yie maaih gong. Mv gunv yie leih Tin-Hungh nyei mbuo naaic hnyangx, mv baac Tin-Hungh bun yie maaih gong. วันเสาร์อาทิตย์ mienh mingh baaix ceng Tin-Hungh, yie zuqc zoux gong. 13 hnyangx, Tin-Hungh koi jauv bun yie. Yie gorngv, se gorngv yie oix daaih nyei wuov nitv Tin-Hungh, yie oix zuqc guangc nyei gong mv bei. Mv fai yie zoux nyei gong yie leih Tin-Hungh dongh naaiv i nyungc naaiv bun yie aqc duqv hiuv gau. Mv baac yie mbuox sieqv dorn gorngv, se gorngv horpc Tin-Hungh nyei eix nor, bun yie nziex haih duqv naaiv วันเสาร์อาทิตย์ hitv nor, yie haih duqv daaih zoux leiz-baaix. Yie hiuv duqv gorngv ninh yaac mbuox mbuo jiu-baang doic tengx yie daux gaux. Zinh ndaangc maengx dongh norm gong naaic, kang gong naaic cuotv nzunc daaih yie mingh, yie ganh gorngv yie oix zoux naaic. Maaih dauh Fi^li^bin muangx, ninh siang yie wuov Fi^li^bin bung bieqc daaih, ninh mingh caux jienv yie mingh สมัคร naaic. Ei yie ganh nyei za'eix, yie gorngv daaih jiex muangx nor mv duqv lorqc, yie duqv ziangx hnangv kang gong naaic, weic zuqc yie zoux gong naaic lauh aqv, yie hiuv duqv hnangv nor zoux nyei. Mv baac mbuo bun dauh Fi^li^bin muangx, yie mv duqv. Aeqv, dongh mv nzunc naaiv, yie mbuo maaih buo dauh, maaih i dauh yangh yinh caux yie mingh tov nzaeng oix zoux naaic. Mv baac yie gorngv, yie mv haih hnangv nor. Se gorngv Tin-Hungh buatc yie horpc duqv hitv weekend nor yie duqv. Se gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix nor, yie hiuv duqv gorngv yie mv haih duqv zoux naaic. Ninh mbuo yangh yinh lorqc, ninh mbuo nyei waac, ninh mbuo nyei nzaangc, ninh mbuo nyei gong, ninh mbuo ga'naaiv nyanc, ninh mbuo hiuv nzengc. Mv baac dongh nqa'haav nziex buo hlaax nyieqc mv bei janx naaic gaax yie, zoux haaix nyungc, dongh zoux hluo dauh heuc yie mingh naaic gaax yie, zoux haaix nyungc oix zoux kang gong. Yie gorngv, yie oix zoux naaic se yie oix hitv nduov วันเสาร์อาทิตย์. Yie zoux naaiv duqv 13 hnyangx aqv, zoux deix gong naaic. Liuz nqa'haav ninh gorngv mbuox yie, ninh bun yie zoux nyei. Laengz zingh Tin-Hungh nyei za'eix yaac laengz zingh mbuo jiu-baang doic tengx jienv tov Tin-Hungh. Yiem naaic jiex daaih, yie aengx gorngv taux Tin-Hungh bun yie buatc nyei. Yie leih Tin-Hungh 13 hnyangx naaic aqv, Yie gorngv deix dongh mbuo maaih deix yaac jangx duqv yie oc, mbuo lomh nzoih yiem haaix naaiv nzuonx cuotv wuov. Yie mbeix nor mbeix nor, yie buatc tin-dorngh, buatc camv dauh deix nyei dongh mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong yiem wuov Bay Area nyei mienh, yie mv gorngv ninh mbuo mbuox. Maaih i ziex dauh yiem wuov ndiev maengx, yaac nduov dongh naaic yaac zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei deix buatc ninh mbuo mv duqv faaux. Yie faaux taux wuov mingh, ninh mbuo yiem wuov baaux nzung nyei dorngx. Liuz aqv, gorngv Tin-Hungh nor, yie yietv ngorngx mangc yiem gu'nguaaic daaih dauh naaic. Gorngv Tin-Hungh nor, mv baac dauh naaic benx wuov haaix zanc daaih dorh yie mbuo hoqc Ging-Sou la'haaix. Ninh se gengh sienx longx nyei nor, yie mangc yie, ov, naaic mv zeiz Tin-Hungh niaa, naaic haaix dauh nor. Liuz yiem naaic aqv, yietv jiex wuov maengx, jiex wuov maengx mingh nor, yie haiz wuov haav mbiouv mbiouv nyei, haiz maaih ziex nyungc qiex nyei nor, yie oix mingh, yie oix mingh mangc naaic nor. Mv baac yie mv buatc hmien, maaih dauh nor mbuox yie, meih mingh mv duqv nor. Yie yietv guinh nqaang daaih mv buatc ninh, mv buatc ninh, yie laaix yie mingh mi'aqv. Yie njiec haav naaic mbiouv mbiouv naaic maaih nduov sieqv dorn camv nyei, maaih hopv diuv nyei dorngx, maaih hnangv deix ngaanh wuov nor. Yie mingh taux buatc kuh mangc nyei. Taux naaic mienh mv baac yie mv yiem lorqc. Yie daaih nqaang daaih, daaih mv zuqc tin-dorngh bung gan naaic, zuonx cuotv mingh njiec ndiev maengx mi'aqv. Wuov zanc yie mbeix liuz norm mbeix, mv baac yie gorngv mbuox jiu-baang doic, yie mv mengh baeqc. Yie mv hiuv duqv. Nqa'haav yiem yie leih Tin-Hungh mingh mv baac yie mv hiuv. Aengx taux dongh yie daaih nqaang daaih naaiv caux mbuo jiu-baang doic zoux leiz-baaix liuz, wuov ndorm Sunday, aengx mbeix norm mbeix, buatc yiem norm dorngx nor, maaih janx-waaic camv nyei, maaih deix gorngv maaic sin nyei mienh. Yie taux wuov daaih maaih dauh nyei youh diex, ninh mingh wuov bung, yie gorngv mbuox ninh mv dungx mingh. Wuov bung naaic waaic haic, mingh mv duqv nor, mbuox ninh jiex mv bung nor. Mbuo mienh waac gorngv tov ceix muonh laauh nor, maaih biauv ziex nzangh ziex yiemc nyei. Yie wuov gengh gorngv hnangv nor mv gorngv, mv baac maaih hieqv maaih ziex nyungc aqv. Buatc maaih waaic nyei jauv daaih nor, yie zuqc biaux, biaux jienv taux naaic biaux faaux hlang nyei, faaux taux gu'nguaaic wuov kang mingh aqv. Maaih dauh caux yie, yie mv hiuv dauh mienh, ninh gorngv, meih oix zuqc ndaix taux jiex diuh zuonx. Ndaix jiex diuh zuonx ndo nyei jiex, jiex wuov ngaanc bung mingh nor, meih ndutv deix ga'naaiv waaic aqv nor. Mangc buatc go gau, mv hiuv duqv, mv baac oix zuqc ndaix aqv. Yie ndaix jienv jiex mingh nor, jiex diuh zuonx mingh taux wuov diuh jouh, taux wuov mingh yietv faaux hnangv maengx, yie gorngv, ov, naaiv taux naaiv nor yie lorz duqv buatc jauv nzuonx aqv nor. Dongh nzunc naaiv ndorm daaih nor, mbuo nyei dorn ninh zunh doz ninh gorngv taux leih naaiv baamh gen nyei jauv, leih zuiz nyei jauv hnangv haaix nor. Ninh zunh nyei doz ndorm naaic, doix nzengc yie mbeix norm mbeix, yie cuotv daaih nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh tengx yie aqv. Tin-Hungh tengx yie mi'aqv. Yie dongh naaic biaux ndutv daaih mv baac yie ganh weic zuqc yie nyei zuiz corc yiem jienv nyei hnyouv nyei. Maaih yietc norm dorngx yie mv dingc, zanc hnyouv mbungh mbungh mbienv mbienv hnamv taux Tin-Hungh tengx yie ndongc naaiv, mbuo jiu-baang doic yaac mv nqemh zipv yie. Dongh yie zinh ndaangc maengx yie daaih nqaang yie aengx gorngv dien yie naaic gaax ga'youz yie se, yie ba'laqc waaic cuotv mingh orqc. Tin-Hungh haih guangc yie zuiz nyei, mv baac mbuo baamh mienh naaiv aqc haic. Mbuo buatc naaiv njang, mbuo ei mbuo nyei eix, yie mbuo ga'youz aav, naaic gaax mbuo zaangv jiu-baang mienh, daaih zuqc yie daaih yaac nziex maaih dauh baav haiz hnangv mbuo gorngv nor, mbuo hoz guangc mingh gengh aqc duqv nzaaux daaih cunx haic wuov nyungc. Naaiv ga'youz gorngv hnamv daaih mv maaih nor, mv baac nqa'haav ninh yaac mv za'gengh dau yie ndongc haaix, yie daaih yie laengz zingh mbuo jiu-baang doic bun qangx yie daaih caux jienv mbuo aengx yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mv daan ndongc naaic oc, yie nyei hnyouv se yie gorngv taux mbungh mbungh mbienv mbienv nyei, yie mv bung nzengc bun Tin-Hungh. Mba'hnyangx naaiv yie aengx mbeix nzunc ndorm naaic. Yie mbuo buatc aengx mingh taux wuov norm dorngx mingh aqv. Maaih i dorh lov yie wuov, yie gorngv yie bieqc wuov norm biauv. Wuov norm biauv naaic benx gu'nyuoz naaic hopv diuv dorngx caux maaic sin nyei dorngx. Wuov deix i dorh lov mbuox yie, meih bieqc mv duqv nor. Yie taux wuov mi'aqv. Ninh gorngv meih bieqc mv duqv nor, yie hnamv taux yie zuqc mingh lorz haaix dauh yie hiuv duqv nyei. Yie aengx da'nqaang faaux biauv-minc mingh aqv. Haiz daaih gau, zuqc aengx mingh dangh, yie aengx njiec taux wuov mingh nor, dongh yie mingh lorz dauh ninh cuotv daaih gorngv, meih mv duqv daaih naaiv, meih mv yiem naaiv aqv nor. Nor yie hnangv nor nor, yie ziouc yietv taux mv maengx daaih, dongh deix yiem mv maengx wuov gaengh mv maengx bung deix dauh mbuox yie, meih gu'nguaaz nzuonx aqv nor. Yietv faaux biauv-minc daaih hnangv nyie daaih ndorm mingh zoux gong haiz hnyouv yaac a'hneiv yaac haiz sin heng nzengc, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zorqv yie cuotv wuov la'hopv nyei dorngx mi'aqv. Naaiv baamh gen maaih camv haic. Haih gorngv nzengc oc, yie leih Tin-Hungh 13 hnyangx naaic, nyei fu'jueiv. Zinh ndaangc maengx yie mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, weic naaiv baamh gen mbuo maaih zaangc mienv nyei jauv, maaih ziex nyungc nyei. Liuz naaic, yie mbuo, yie dorng ga'jaa mv baac maaih fu'jueiv nyei mv haih duqv dorh. Maaih dauh mienh mbuox yie gorngv, meih hiuv duqv nyei, meih mv zeiz sienx Tin-Hungh lorqc, meih yietc liuz mv haih duqv dorh fu'jueiv. Mienh zoux doqc yie mbuo. Liuz naaic, nqa'haav yie ganh hnamv hnamv gau naaic, ong-daa mbuo yaac sienx Tin-Hungh nyei nor, yie mbuo sienx. Sienx daaih, Tin-Hungh ceix fuqv bun yie orqc, bun yie maaih fu'jueiv buangv biauv nzengc aqv. Mv baac hnangv yie gorngv nor, taux naaiv deic-bung daaih yaac maaih jiu-baang doic, maaih Tin-Hungh nyei njang ziux jienv yie nyei. Mv baac yie la'kuqv Tin-Hungh, maiv ei Tin-Hungh aqv. Leih Tin-Hungh 10 hnyangx naaic, nyei fu'jueiv naaic mingh njang nzengc. Yie maaih ndongc norm biauv-kungx hnangv. Hnangv nor yie za'gengh haiz hnyouv mun gau gorngv mv ziqc duqv ziangh aqv, weic zuqc maiv ei Tin-Hungh. Liuz yiem yie goiv hnyouv daaih, daux gaux nyiemc zuiz 3 hnyangx gu'nyuoz naaic, fu'jueiv yaac nzuonx daaih orqc. Yietc zungv aengx nzuonx daaih caux jienv mbuo yiem. Aengx zipv duqv mbuangz, aengx maaih guaax fun, biauv yiem mv njiec, za'gengh mbuoqc horngh aqv. Fu'jueiv se gorngv ninh mv oix caux meih yiem ziouc nor, meih heuc ninh mbuo yaac mv nzuonx. Mv baac Tin-Hungh zeix bun ninh mbuo ganh mingh gau, lauh lauh nzuonx daaih, lauh nzuonx daaih, aengx nzuonx nzengc daaih. Tin-Hungh nyei en za'gengh longx nyei. Ih zanc yie mv haih zoux hnyouv lorqc, mv baac caux jienv yie fungx nyei maengc bun Tin-Hungh, yie bun nyei sin mbuo jiu-baang doic. Dongh haaix nyungc se gorngv yie haih tengx nyei dorngx, mbuo gunv mbuox yie, yie yaac longx hnyouv yie caux jienv tengx benx hnangv dorn gorngv nor benx yietc norm sin. Yiem naaiv mingh wuov douc aqv, dongh nqa'haav wuov joux waac yie oix zuqc ei Tin-Hungh. Yie hiuv duqv Tin-Hungh nyei, yie hnamv Tin-Hungh nyei, mv baac laaix zuqc yie maiv ei Tin-Hungh cingx daaih leih Tin-Hungh mbu'ndongx hnyangx. Funx daaih yiem yie leih Tin-Hungh taux ih zanc 18 hnyangx aqv. Nor laengz zingh. Ih hnoi yie yiem meih nza'hmien, kungx maaih nyungc-nyungc dongh yie oix gorngv cuotv daaih. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, weic meih bun yie nyei nyungc-nyungc, bun yie maaih siang-maengc, bun yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yaac longc hnyouv ceng Yesu jienv mbuo, ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv. Meih tengx nyungc-nyungc yie nyei maengc, meih zorc yie cuotv hmuangx bun yie meih nyei jangx. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Meih daaih weic bun yie duqv ziangh, meih zorc yie nyei baengc caux zorc yie nyei mungv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc nzuih baaux, yaac longc hnyouv ceng Yesu jienv mbuo, ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. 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 Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.